الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ГӀайиб гьабуге, хириял диналъул вацал. Цо кин бугонаниги, гӀаммаб мацӀ, гӀурус мацӀ бугонаниги, щибаб чиясе жиндирго мацӀалъулъ цо хасаб тӀагӀам букӀула. Гьебги хӀисабалде босун нижеца хӀукму гьабун букӀана, цо-цо чи, масала, батӀи-батӀияб жудур-жудур миллатазул мацӀалдаги кӀалъазавизе. Гьелъ бугеб жо буго гьеб. Цинги гьаб жакъасеб аслияб нилъ данделъиялъе сабаблъун ккараб жо нужее балъго гьеб гьечӀоха, хириял диналъул вацал. Цинги нилъер аварагасда сверухъ, гӀалайгьиссалату вассалам, къваригӀел гьечӀел сураталги рахъун, гьесде, масала, террорлъиги гӀунтӀизабун, гьаб дуниялалъул махӀцараб политика бачулел чагӀаца гьабулеб жоги бихьун, гьеб сабаблъун кканаха аслияб нилъ жакъа гьанир данделъиялъе. Дица гьаб бакӀалда абила ракӀчӀун, гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, террорлъун ватанани, дуниял бижараб къоялдаса нахъе, дуниял паналъизегӀан, дуниялалде цониги чи лъугьинчӀо террор гурев. Гьевги террор ватанани, террор гурев чи дуниялалда вукӀунго ватиларо. Террористал гӀемер рукӀунароха, дагь рукӀунаха, хириял диналъул вацал. Нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀана, жакъа къоялдаса нахъе вугезеги вуго дуниялалда, бокьани аварагзаби росе, бокьани вализаби росе, бокьани халкъалъул политика бачулел чагӀи росе, кинабниги халкъалъ дуниялалда гьабурабщинаб жо терроризма тӀагӀизабизе, бищун дуниялалда, кинабниги дуниялалъ гьабурабщинаб жо терроризмаялде данде гьабураб рагъги босанани, нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб зулму тӀагӀизабизе гьабураб хӀалтӀиги босанани, нилъер аварагасул гьабураб хӀалтӀи терроризмаялда данде цӀикӀкӀараб буго, хириял диналъул вацал. ХӀатта дица аварагзабицин рехсолел руго гьаб бакӀалда. Цересел аварагзабаз гьабурабщинаб жоги, масала, дагь буго. Гьелдаса нахъе дуниялалда гурхӀел-рахӀму бугевщинав чияс гьабурабги дагь буго. Нилъер хирияс, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб терроризма тӀагӀизабизе гьабураб хӀалтӀиялда дандеккун. ТӀоцебе ислам байбихьуда, Маккаялъул агьлуялъ, мушрикуназ, рахӀатги толарого, асхӀабзаби загӀипго рукӀиналъ гьез ватӀан тезе ккана. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьезда абуна, ХӀабашаталъул, ай Эфиопиялъул хан вугила, гӀадлу битӀарав хан. Жинда аскӀоре рачӀарал чагӀи гьес, масала, зулму гьабизе толарила, дида лъикӀ бихьулила, нуж гьеб бакӀалде цо дагьаб заманалъ Аллагьас бигьалъи гьабизегӀан, гьеб бакӀалде гьижра гьабунани, гьеб жо дида лъикӀ бихьулилан абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ай, Маккаялъул капурзабаз ислам босарал чагӀазе рахӀат толарого. Ана гьениса рахъун цо 80 гӀанасев асхӀаб ана, Аллагь жододаса разилъа, дин цӀунун, диналъе гӀоло жодор агьлуялъ, жодор Маккаялъул агьлуялъ зулму-хӀал гьабулаго, гьебги хӀехьезе кӀечӀого ана Эфиопиялде. Гьеб бакӀалдаги гьезие рахӀат тезе бокьичӀо цинги мушрикуназул бутӀрузе. Гьез гьев Эфиопиялде, ХӀабашаталде гьезул ханасухъе ритӀана кӀуди-кӀудиял сайгъаталги росун жодор вакилзаби, гьел чагӀи, ватӀанги тун арал чагӀи жодохъе тӀад руссинарейин абизе. Гъов хан гӀадлу бугев хан вукӀиналъ, гьес абуна, жинца гьел нахъ руссинаризе гьечӀо, цин гьел кӀалъазарун гьезухъ гӀенеккун гуронанийин абуна Эфиопиялъул ханас. Гьебмехалъ цинги ахӀана гьал асхӀабзаби цере, гьикъана ханас: «Гьаб нужеца гьабулеб дин щиб? Нужеца дир динги босун гьечӀо, нужерго умумузул динги тун буго, гьаб нужеца гьабулеб дин щиб бугин?» абун асхӀабзабазда гьикъана, Аллагь жододаса разилъаял. Гьебмехалъ кӀалъазе вахъана ЖагӀфар бин Аби ТӀалиб, разияллагьу гӀангьу. Гьес абуна: «Я хан, я кӀудияв хан, хӀурматияв хан, كنا قوما أهل جاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميت ونأتي الفواحش ونقطع الأرحام ونسيء الجوار ويأكل القوي منا الضعيف». ЖагӀфарица абулеб буго, цереккун ниж рукӀанила, ле, кӀудияв хӀурматияв хан, квешал жагьилиязул исламалда цере рукӀарал квешал тӀабигӀатал гӀадатал хӀалтӀизарулел, хъанчазе ганчӀазе лагълъи гьабулел, хварал балканал кваналел, къабихӀабщинаб пиша гьабулел, гӀагарлъиялда гьоркьоб хурхен толареб тушманлъи гьабулел, мадугьалзабаздехун квеш рукӀунел, къуватас загӀипал кваналеб гьеб хьвадиялъул чагӀи рукӀанила ниж. ВачӀанила нижехъе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир насаб-тухумги нижеда лъалеб, гьитӀинаб къоялдаса нахъе битӀун бициялдалъун гуронани нижеда батӀияб гьересиги рагӀичӀеб. Гьев авараг вачӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нижехъе Аллагьасги витӀун. Гьес ниж ахӀанила цинги цохӀо Аллагьасе лагълъи гьабизе. Хъанчазеги ганчӀазе лагълъи гьаби рехун тезе. Цинги гьединго амру гьабунила битӀараб хабар бицизе, аманат тӀобитӀизе, гӀагарлъиялъулгун лъикӀаб масала хурхен гьабизе, мадугьалзабаздехун берцин рукӀине, хӀарамаб жоялдаса цӀунзе, чияр би гӀодоб тӀеялдасан гьес ниж нахъе чӀвана, кинабниги къабихӀабщинаб жо гьес нижее гьукъана, гьересияб рагӀи, гьересияб нугӀлъи гьабизеги гьукъана, ятимасул боцӀи кваназеги гьес нижее гьукъана. Гьединго цинги рацӀцӀадал руччабазде рогьо баялдасаги гьес нижее гьукъана. Аллагьасе лагълъи гьабе, как бай, закат тӀобитӀейин абун, гьедин амруги гьабунила нижеда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Къокъго абунани, гьалъул магӀна ккола, хириял диналъул вацал, ниж цере террористал рукӀана, ниж аварагас терроралдасан рацӀцӀадги гьарун, унго-унгоял камилал, цинги тӀубарал камилал гӀадамал гьарулина нижерин абураб магӀна ккола. Гьедин масала террористлъиялдасан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб цохӀо асхӀабзабазул къокъа бацӀцӀад гьабичӀо. Гьес бацӀцӀад гьабуна гӀараб чӀинкӀиллъи. Гьес рацӀцӀад гьаруна киналниги гӀараб улкаби. Гьелдаги къокълъичӀо, хириял диналъул вацал. Гьес террористлъиялдасан рацӀцӀад гьаруна, цинги Китаялъул рагӀалдаса бахъараб Испаниялда щвезегӀанги, Югалъул Африкаялдаса бахъараб гьаб Северный Кавказалда щвезегӀан киналниги миллатал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, террористлъиялдасаги рацӀцӀад гьаруна, жакъа къоялда гьарулелги руго, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дарсазги, гьесул цинги берци-берцинал хӀикматал хӀадисазги, дуниялалда жакъаги, жакъаялдаса нахъеги, миллионалги, миллиардалги гӀадамал террористлъиялдасан гьукъулелги руго, цинги гьелде ккарал чагӀи гьелдаса рикӀкӀадги гьарулел руго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда буго, Аллагь разилъаяв Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб буго, цо чи вачӀанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьес абунила: «Я Аллагьасул Расул, дун вакъун вугин», абунилаха, жиб язихъго вугун, вакъун вугин абунила. Гьебмехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас жиндирго цо чи витӀанила жиндирго рокъове чӀужуялъухъе, кваназе жо бугищ рокъобин абун цӀехезе. Данде жаваб бачӀанила: «Я Аллагьасул Расул, рокъоб лъим гурони батӀияб жо гьечӀин», абунила. Хадуб цинги цо-цоккун аварагас жиндир руччабазухъе витӀанила, кваназе жо рокъоб бугищин абун. Кинацаго цохӀо жаваб гьабунила, лъим гуронани кваназе рокъоб щибниги жо гьечӀо, я Аллагьасул Расулин абун бачӀанила кинацаго рокъор ругел руччабаца. Гьеб къварилъиги, гьеб мискинлъиги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин букӀараб жо, хириял диналъул вацал? ГьечӀогойищ, язихъго вукӀиналъищ? Гуро, хириял диналъул вацал. Гьеб букӀана рокъоб аварагасул чӀобогояб рукъ букӀана, гъол ракъун холел, ракъун ругел чагӀазул ургъелги гьабун, жиндир щвара-щвараб, рокъоб щварабщинаб жо мискин-пакъирзабазеги бикьун. Гуронани, аварагасдасан бечедав чи дуниялалда лъугьизе рес букӀинчӀо. АсхӀабзаби рукӀана, разияллагьу гӀангьу, гьес абурабго гьесие бахъун рухӀ кьезе хӀадурал асхӀабзаби рукӀана. Цо бакӀалда, масала, садакъа гьабейин абун аварагас гьабураб вагӀзаялъ, аварагасда цебе гохӀ гьабуна месед гӀарацалъул. Цо гъазаваталда кумек хӀажат бугин абун аварагас абураб мехалъ, руччабаз килщаздаса рахъун, цинги баргъичалги гӀундуздаса рахъун кӀилкӀалги рехана гьеб бакӀалда. Гьедин рухӀ кьезе аварагасда хӀадурал рукӀана, ГӀусман асхӀабас 1500 варани бачӀана. Ай, аварагасул гъоб мискинлъи, мискинлъи гуроха, рокъоб жо гьечӀолъи, аварагас жиндирго добровольный мискинзабазул ургъелги гьабун гьабураб жо букӀана. Хириял диналъул вацал. Гьанже хӀисаб гьабе гьанже. Гьебмехалъ цинги рокъоб щибниги жо батичӀеб мехалъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьав чиясе гьоболлъи гьабизе, чиго гьечӀищ нужеда гьоркьовин абулеб буго асхӀабзабазда гьоркьов. КӀанцӀун вахъулевго Абу ТӀалхӀат абулев асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, дица вачизе вугила гьав рокъове, цинги гьоболлъи дица гьабизе бугилан абулеб буго. Цинги гьевги вачун рокъов щвараб мехалъ, гьас цинги балъго чӀужуялда гьикъулеб буго, нилъер рокъов кваназе жо бугищин абун. ЧӀужуялъ абулеб буго, цого цо, масала, лъималазе къаси кваназе дагьаб жо бугила, тӀокӀаб жо гьечӀин абулеб буго. Цинги гьес абулеб буго, гьав вуго аварагасул гьобол, цинги гьасие нилъеца гьоболлъи гьабизе ккола, дуца гьел лъимал гуккун, цинги кьижизаре. Кьижизарулел руго гьел лъималги, гьанже цинги цо чиясе гурони кваназе гьечӀеб квен гьанже, гъов гьоболги нечечӀого вукӀине, гьас чӀужуялда абулеб буго, дуца цо чирахъ къачӀаеблъун, цо багьанаги батун, чирахъ свинабе ин абулеб буго. Гьеб мехалъ цинги чирахъги свинабун, гьаз кваналеблъунги кваналеб хӀалги гьабун, гъов гьобол кванан гӀорцӀизавулев вуго. Лъималги живго асхӀабги, разияллагьу гӀангьу, чӀужуги ракъун рогьизегӀан кьижулелги руго. Гьеб мехалъ радалиса вачӀараб мехалъ, вачӀинахъего авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов асхӀабасда данде велъулев вуго. Гъос гьабураб жо Аллагьас лъазабун аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб мехалъ рещтӀулеб буго Къуръаналъул аят: «Ва юъсируна гӀала анфусигьим валав канат бигьим хасаса». Гьел асхӀабзабазе сипат гьабулаго Аллагьас абулеб буго, гьел ругила жудое къварилъиги гьабун, жудор черхалъул ургъелги жибго тун, цоги чагӀи тӀаса рищулел, цоги чагӀазул ургъел гьабулеб. АсхӀабу суффатин абун мискинал асхӀабзаби рукӀана, цоясухъе цо белъараб, масала, гӀиялъаб жоялъул бетӀер бачӀунеб буго, живгоги вакъун вукӀун, гьас абулеб буго, дидасан пулана вац, дир диналъул вац, гьалде хӀажатав вугин абун, гьес гьесухъе битӀулеб буго, цоцахъе кьолаго анкьго чиясухъе унеб буго гьеб бетӀер. Жалгоги, масала, ракъун рукӀун асхӀабзаби. Ай, жудорго ургъелги тун, жалгоги ракъун рукӀун вакъарасул ургъел гьабулел гьел асхӀабзаби, гьел рукӀана, хириял диналъул вацал, аварагасул институт лъугӀарал, аварагасул мадрасаялда цӀаларал аварагасул цӀалдохъаби рукӀана гьел. Террористаз, хириял диналъул вацал, жудойго къварилъиги гьабун, чияе, масала, рахӀат гьабуларо. Террористал ккола чияр биялдаги, чияр гӀетӀалдаги, чияр зулму-балагьалдаги тӀад алжан гӀуцӀизе рахъарал чагӀи. Гьел, масала, намус тӀагӀаял, жакъа гьеб политика билълъанхъизабулеб, Буш ватаниги, гъобцинги Шарон ватаниги, Великобританиялъул бетӀер ватаниги, гьел руго жалго террористал. Гьел руго, масала, ракъварал гьаби, гьезул рахъизе ккола карикатурабиги, гьезул хӀакъалъулъ хъвазе ккола хъвазе бегьулебщинаб, ракӀалде бачӀарабщинаб чороклъиги. Гьел руго гьелъие мустахӀикъал. Цинги кин террористин абулеб, тӀолабго инсанияталдахун жинца гьадинаб хитӀаб гьабурав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «ИрхӀаму турхӀаму». Хирияс абулеб буго: «Нуж гурхӀайила, нужеда гурхӀилила». «ИрхӀаму ман фил арди, ярхӀамкум ман фис сама». Ракьазда ругезда нуж гурхӀейила, зобалазда ругел нужеда гурхӀилила. «Ар-рахӀимуна ярхӀамугьумур рахӀман». Жал гурхӀулел адамазда гурхӀулев Аллагьги гурхӀулила. Гьал руго аварагасул рагӀаби, аварагасул тӀолабго инсанияталде гьабураб хитӀаб буго, хириял диналъул вацал. «Хайрун наси анфагӀугьум линнас». ГӀадамазул бищун лъикӀав чи бищун халкъалъе пайдаги хайирги цӀикӀкӀарав чи вугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда абулеб буго: «Ман ла ярхӀамун нас, ла ярхӀамугьуллагь». ГӀадамазда гурхӀуларев чиясда Аллагьги гурхӀуларила. Гьелъул хӀакъалъулъ аварагасул рахӀму-гурхӀелалда рицун рачӀарал хӀадисал, гьаб мажлисалда рицун лъугӀулел хӀадисал гуро, хириял диналъул вацал. Аварагасул гурхӀелги рахӀмуги цохӀо гӀадамазда къокълъичӀо. Аварагасул гурхӀел-рахӀму букӀана, хириял диналъул вацал, хӀатта киналниги рухӀ чӀаголъабазда, хӀатта гьабзаздацин гурхӀулаана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагас абулеб буго, рухӀ бугеб жоялъе жинца гӀазаб-гӀакъуба кьунани цо чияс, гьев чияс тавбуги гьабичӀунани, къиямасеб къоялъ гьев чиясеги Аллагьас гӀазаб-гӀакъуба кьезе бугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьи вассалам. Гьев тӀолабго рахӀматалъе, тӀолабго гӀаламалъе дица мун рахӀматлъун витӀанилан Аллагьас жинда хитӀаб гьабурав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ТӀолабго витӀанила. Аллагьас аварагасе кьун буго кӀиго цӀар: Рауфун РахӀим, кутакалда гурхӀулев, кутакалда рахӀму цӀикӀкӀарав аварагин абун Аллагьас жиндирго кӀиго, цониги я аварагасе, яги малаикасе кьечӀеб цӀар кьун буго аварагас гурхӀел-рахӀмуялда хурхараб. Хириял диналъул вацал, гьев аварагасде Жакъа, масала, гьесул сураталги рахъулел, гьесда террористинги абулел чагӀи, гьел чагӀазе Къуръаналдаго абухъе: «أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين», гьел ругила Аллагьасулги жудода нагӀана рещтӀулел, цинги малаикзабазулги жудода нагӀана рещтӀулел, цинги киналниги гӀадамазулги жудода нагӀана рещтӀулел чагӀи ругила гьел, Къуръаналъго абухъе. ХӀакъикъаталдаги, нормальный бусурманав чиясни бициларо дица, дагьабниги цо чияс жиндирго инсанлъиялъул къимат гьабулеб, ботӀролъ дагьабниги гӀакълу бугев капурчиясцин кьола гьел чагӀазе нагӀана. Гьел нагӀанаялъе гьел мустахӀикъалги руго, хириял диналъул вацал. Гьелъ, хириял диналъул вацал, жакъа гьаб бакӀалда данделъун руго. МухӀаммад Расул хӀажиясги абуна, гьаб бакӀалда хасго нужеда абулеб буго, киналниги бусурбабаздехун хитӀаб гьабунги абулеб буго. Щибав чияс жиндие суал кье, щиб жодай гьаб бакӀалда жакъа къоялдаса нахъе дагьабниги гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесул рахъалдехун гьетӀараб, гьев разилъулев, Аллагь разилъулев щиб жодай дица гьабилин абун щибав чияс, масала, жиндиего суал кье. Хасго нужеда гьаб бакӀалда нуж аварагасул, авараг вокьиялъул рекӀелъ цӀа букӀинчӀеб анани, нуж гьаб бакӀалда рачӀунароан, хириял диналъул вацал. Щибав чияс, цо чиясда, масала, щибниги бажаруланин абун ракӀалда ккоге. Аварагасул хӀакъалъулъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо босун гӀодовичан пикру гьабун тӀехь цӀале. Щибас жинди-жиндирго мацӀалда, гӀурусалда батаниги, жиндирго лъималазда авараг вокьизе гъосдехун рокьи бижизабе. ГӀалимзабаз киса-кирго кӀвараб къагӀидалда, масала, щибаб какда, щибаб къоялъ, масала, бусурбаби данделъараб мехалъ мажгитазда, щу-щу 10-10 минуталъ гӀаги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бицун вагӀзаби гьабе. Гьаб лъабабго моцӀ аварагасул моцӀлъун гьабе. Цинги гьедин нилъеца, масала, гъол капурзабазда гьеб жо гьабичӀеб анищан ккезабизе буго, иншааллагь. Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.